ngasi puinugi mangani panba tang kunga manga tha taramathoi lisingani kunga manga ing leo punumit asigoiba rasiful miyam da paudam jari ahan boina mes rasiful sarang nabana naran mayeng tahanba imung manung suwakhan tanada banumini khaludabal phangjagani arapadagi nungayo pau tajagani lecha pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei angouba sangom bris rasiful pautak yaudana anoba thorum amata pangdaba phagani puning leitana thopangna hono amadi nolungna chatlabadi saphagani lecha pakhang yona laibak leite thoni polam leichini angangba mithun rasig phul hakchang nungaiba thona phaba amade akiba leitabana yamna sakhutna bagi maramni sel thum panduna leikhiba thoujinba yagani lecha pakhang yona kai khumnaba phangjagani thoni polam lei angouba sangom karkara sigi phul ningba thungani hakchang kingani anoba thoramda puning sangmana hena sakhut kani wanom thonom kanaroi yenarabadi mangani lecha pakhang yona laibak yamna phagani thoni polam lei higo singara sigi phul huran bana tathi maruma pang singa angam tanadaba phagani natrabadi sading hengat kani amarom da khuchau thana sendong talhoro lecha pakhang yona laibak phagani thoni polam lei higo kanya rasig phul phangbu yaba panba asa chawba matang chadaba anirak khanthagadaba numini thona uthu sangsin khrabadi halanu maidi pakani lecha pakhang yona matam khara lawwa phai thoni polam lei angouba tulara sig phul wangang soiba madi asawbna na sang randa tainaba yai anam tan ganu khangba kanba madi miyamgi matengna saphagani lecha pakhang yona ningbana ma oigani thoni polam lei asangba kismis brisik rasig phul ningba thungani angamana sanbigani wakhal thokani sendong yamna phangjo haiba numini nasang naran hanagum sakhutkani thajau lecha pakhang yona mai paksagani thoni polam lei higo danu rasig phul afaba thabak pangani yengnaba hantharaklani miyam loinaba kanagani anam tanba nakha thabana insin balorabadi mayeng taagani lecha pakhang yoina mari phagatkani thoni polam lei angangba makara sig phul harauba nungaiba yengnaba bungamduna afaba mingchat phangjau haiba numini ngang sakpa haigani amadi afaba marup phangjagani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angangba kumbara sig phul nasana nai singi mateng loba kanagani ngang thokpada miyamna taningani thijin makanba amadi pangsin nabana hena sakutkani lecha pakhang yoina matam ngayu thoni polam lehigo aroi boina minara siful hakchang nungaibe henba noba loksing tan sinba ngamjaba tanglaba numitni mausagum sarang naba ngai ngamdabadi matang saroi lecha pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida katpiu soidana mahei phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punopu khurumjari